la. Wa? Mo pa kone ki mo mal kalkile taler la, mo pa kapav gagn ase blok. Korek. Korek, non, non, li pa get mwa, sere de get. Bon, ki mo defi? Ah! Non, se, ale, ale, ale. Ok, mo fer defi, to kapav fer la, hein? Alor, ki defi mo ena, mo kapav fer sa? Romain, apre 1000 kill, to bizin fer 5000 kill, ta. Mo bizin servi, pankor, pa gagn sela. Ah, bout Ezekiel la, mo tourn to live gaming. Avoy, ouais. Mo bizin avoy li toutswit. Romain 56. Non, mo bliye teste. Ah. Ouais. Atann, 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 atann. Mo lor. Lor gaming, to lor. Atann. Lamwatie, ouais, kapav dir. Ouais. Eh, kouma to finn vini la, Ezekiel, mo pa lor live. Normal, li lor live la mem la. Ena, oh, ena, mo ladan la, mo get la. Ah, get mo V-Bucks. Ezekiel, to pe gete ekran, ni enn important zafer laba ta. Ouais. Ekrir gaming, sa problem. Ekran seki to anvi, twa. Ayo. Koz Keyan, ye, ouais. Mo bizin relans sa la parski li inpe an retar tou lor pou nou. Li ena avoy mwa mesaz, li ena bon, li ena mwa se Pro Gaming. Ah, ouais, li laba, Pro Romain. Ale, korek. Pam, pam, pam. Eh, mersi, hein, pou ed mwa. Ah, omwin, mo gagn bouton HP, bon, aster. Kan ti mo lav mo manet, mo pou drwat devan. Ma, ta se skin la, mo konn lekel ki live la. Kan to fer alez, lekel, ma, se skin la, to ale la, to. Non, non, li pena, li ena lotel, li ena mal ali. Li pa kapav aste, non, li pa bizin. E, ou fou, V-Bucks, li pey 300. Wi, mem sa, ale, mem si li a koumans, ok, ok, li pa kapav aste. Ay, li pa aste li, li kapav, li pa aste li, li aste li, li sa. Zis V-Bucks ki li pey, la, la, li. Non, ale, si, omwin, li pou trouv li, omwin, li pou kontan. Ah, mwa, mo mank 1400 V-Bucks. To mank boukou, twa, ta. Boukou, mo mank tou V-Bucks. Mo ena zis 100, ta, mwa, to le mwa, se sa. To fer defi. Ah, mo pas lor zot foot selman. Lekel lot la ti pe dir la, kifer mo'nn aste loto foot. Ale, korek la. Ouais. To vwar la, Romain, fer dimoun rezwenn mwa pou fer mwa defi, apre ale. Enn sovaz, enn sa. Mwa enn sovaz. Esi omwin enn dimoun dan Vortex ena li. Omwin lekel la ena enn bon leker. Pou enn fwa dan so lavi, mo kapav dir twa. I, mo ti pe fer glitch rant dan, rant dan. Kontan, e lekel? Ha, gagn pe gagn so premie zoli skin. Hein? To pe gagn to premie zoli skin la, twa. Aura. Ah, kouma dir, pa zoli, enn premie, enn skin scrap, mo dir. Enn skin tryhard, sa la. Me Aura. Aura. Sa nepli tryhard, sa zafer la. Me li ti tryhard, alor. Skin la pi ser, pi kouma twa. E enn kanape pena dan Sweetie. Ki mo defi? Ah, mont lor enn rekin. Mo bizin fer bann defi, ti defi la, ziska mo gagn V-Bucks la. Defi grenad, mo ena sis grenad devan mwa la. Defi enn kou. Mo ti pare, mo ena defi grenad la, mwa. Mo ena de la osi, mwa. Aye, sniper e kokweng. Bon, deziem la, mo pa bizin, se 4000 la, kouma. Pistole. Mo pas akote enn pistole, mo ale. Oh, le con. Mo bizin gagn sniper. Setadir pa bon ase pou mwa. Dan nou team la, zis sa. Epi ala Sean pena skin kouyon. Eski ankor dan nou team la, pa kone. Ouais. Zot tou ena skin la, li sel pena. Sa la ena kot. Rien konpran. Ziska Krish ena, mon Die. Ziska Krish. La pe abize la. Ziska Krish, Boujawan ena skin. Mo sot depi enn lakaz, mo pa mor, ta. Ey, pistole inn disparet sa. Ezekiel, ta, ha, me sa neg la, ha. Me sa la paret 2 segonn, atann, mo se mo pral li, ha. Ah, Romain, on est pas là, mo pa di, la, la, Romain, oh, mo esi lir mesaz la. Mari long, ha. Mo pou dir ta Ezekiel. Gras a mwa, gaming aster skin la, Ezekiel. Donk, mwa, enn bon dimoun. Gras a li, parski, gras a li, parski skin Pwaska, mwa, mo konsey twa aste skin la, la. Lasans mo la, lasans mo enn bon kamarad. Si Ezekiel la, li ti pa aste skin la, la, li. Ouais, mo gagn 800 bucks, sa, si mo gagn V-Bucks, mo pran Vandredi, to gagn 800. An enn semenn, to gagn enn ta defi 50, to fini, enn aster la. Ouais, mo va Mo finn pran to rekonpans, gro noob Ezekiel. Depi gramatin, mo pran, ha. Bon, ou mem mo lavi, ha, ou yer ziska zordi. Ziska 2 zer dimatin, to vinn dir mwa. Li lor live la, pa voy mesaz lor live la, li avoy mesaz lor twa la. Ouais, dakor, mo pe get live la, mo portab. Avoy nou per sa via bot la. Sa dir. 11 PV, lapes sa pwason la. Mari lasans, mon gars. Me ena ankor 5 arpon, twa, mo kapav pran enn tigit pwason. Ayo, mo gagn get seri. Ezekiel, lor sit la, Struggle la. Ena epizod pa an angle, epizod. Ena epizod pa bon avek ena an angle. Dan sezon 2, mo krwar ena enn epizod pa bon, sezon 3, ena de pa bon, avek enn an angle tou ladan. Selman kan to rat enn epizod, to gagn konpran zafer la. Seki seri la, twa, ler to fini konpran, kan to rat epizod la. Mari sinp, to konpran ki'nn arive. Pran enn bout la, mem, mo enn ti sinematik, to fini konpran ki'nn arive. Mo servi trwa arpon. E Gaming, kan to mor dan foul, pran to arpon, revinn. Ouais, mo dir twa. Ki mo konn, ha? Taler, pa mo, e, Romain, arpon fini, twa, kouma dir twa. Kone mo, kone mwa, ha, mo bliye, mwa. Mari, se ya ta sa kwa to moto, regard to arpon. Ayo, mo bizin gard enn ouswa de sa, kouma fini servi. Mo fer mo defi sniper avek enn sel bal. Mwa, mo pe rod enn pistole. Mo pe rod enn pistole la. Iti mo rode. Mo ena vole, anmemtan mo lapes enn pwason. E, thug life, mwa. Ezekiel, you are bambinos, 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 bambinos. Ena enn pistole ladan. LM la. Pistole la, se zis devan mo figir. Gaming se bug. Get a bug gaming. Ouais, mo bug, ouais. To mikro, ha, mo krwar. Zis lor live, parski mo pe tann ta bug la, mwa. Ah, donk, gard, ki fer la? Sa ki problem, oh, mwa, kan mo trouv sove lemond. Mo pa kapav fer nanye. Ouais, trouv sove lemond zordi, hein. A tou dimoun gagn. Normal, nou sove lemond pandan 4 er tan. Enn to pe gagn 300 ping. Be mwa, mo pe gagn 200 ping. Na, ve la. 150 ms, 200 ping. E mwa, se fer enn kou apre la. Anefe, pe gagn 200 ping, mwa, pe lag nanye. Bang, remarke. Oh, mo pa remarke. Avan match la fini, mwa servi mo 12 grenad, mwa. E, epi game la, mani bien. Sak fwa mo gagn enn nivo, mo mank zis 100 XP par la. Sak fwa koumsa. La, mo mank 100 XP par ris 57 la. Epi game la, abize, abize, abize. Ariv 57 enn fwa la. Mo ariv 58 enn fwa la. Mo arete lag mo kwa? Mo pe lag mwa, zis ping la ki mo koumsa. Roman, to pou gagn laraz, to letan ki... Ah, gaming, parski met server, gaming, to met server Europe zanimo. Mo ti pou al dir, mo ti pou al dir ta, la. 1 milion roupi ti gagn rapor dan pwa la fini, kwa. Ti la fini mo vitie, viva le fight mwa la. E, de tout sa, de tout sa. E, donk, kan vitie, mo dan fo dan pwa. Mo pwa, fo sa kote, mo la fet sa devan to figir. Mo dir sa, Romain, mo va sir server Azi. Mo dir sa, ala. E Romain finn dir. Mais tu es tellement un petit FDP. Gaming va te faire enculer. Li kapav dir gaming enn bot. Sa pa kone gaming enn bot. Oh, oh! Mais oui! Mais oui! Nou blok pe gagn laba. Ezekiel va te faire enculer. Ah oui. Seki mo'nn fer la magnifik. Mo'nn quickscope enn dimoun anler. Ale, mor li sa. Gaming met enn bal sniper dan ler. Ezekiel, seki to fer li pou dir la. Gaming ena enn bot. Gaming met enn bal sniper dan ler. Ezekiel, to enn gran fan gaming, ta to youtuber prefere, ah. Mo fer kolaborasion le video la, sa. Le video bien, non, hein. Akote, akote abone, akote li, hein. Va te faire enculer. Ali la, enn ti bal. Te, touy dimoun anler avek sniper, se epik, mwa, amizan, mwa, ti fer. Ouais. Oh my God, mo noscope enn dimoun anler, haha, ouais, super. Hi, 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 haha. Oui. Aste la mo remark sa, mo pa blabla ankor. Te mo pe ka, mo ni dir mwa, aster la mo pa kone ki dan blablabla. Li pe kre bann tro long fraz de. pa mwa, oublie pa li. Mo defi pistole la. Me non, grenad tou, mo trouv bann li la. Ma pe kanpe la. Kan mo dir, ah, ma kote enn tour pe kanpe. Mon Dieu, ena dofin dan delo, hein. Ena ale about la. Gaming so live, enn de koupe, koupe, koupe. Enn koupe, koupe. Koupe live. Akoz li pe lag sa. Akoz pa pe gagn bon wifi osi laba. Mwa pa pe koupe li. Akoz to ete la, ha, wifi la parey. Ala. Non, li dan enn vila, li pe dir mwa. Mo pou pran de pistole la. Hein, mo isi, hein. Se dernie defi, ok, hein. Bon, mo pa konpran kifer kouma pa touse. Parski dwa, e bot. Bot, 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 bot. Mo se enn dernie defi la, o grenad. Mo fer trwa kou, mo finn fer enn la. Wi, sa kote enn dimoun fer mi dan kare, mo pe kav. Mo ale, amana pou sove, pe res viv. Pa kav, man. Ena nef dimoun, akoz pa ti kanpe. Ma nef, nou 16. Mari kanpe. Donk, mwa la pe zwe. Ena mo kav partou. Mo koz kanpe dan kare, mo konn enn piti kanpe kot mwa la. Hein, li fini ale. Ah, kote. Oh, ok. Kylian, li la, li. Kouma li sa Kylian la? Eh, Kylian Bosito la, ha. Ti kreve, ha, Bosito la. Li vini, li nivo 23 so lemond, lekel? Nou, nou 40. Fo nou ekipe, tan, fo nou repoze. Se pa fer ninport kwa. La, si ti pe, mo konn li gagn kale, la. Be happy chilling, ma, yeah, ma, yeah. Mo finn fer defi pa sa ler la, defi pa, non. Gaming ki so, ah, Gaming inn fer enn mision, li gagn Mimi. Nou kone mwa gagn Mimi fasil, esti dan tan pa ezekel. Gaming inn fer mision, ah, se zot kris, ah, mwa kris nou ale. Gaming kontign pou sa se Renegade. La li nivo 58 la. Me avek 58, li gagn 100 V-Bucks. Aya, si Renegade, li pena 1500 la. E, mo ena 100 dibwa, mo pa kapav bil. Ave la, ave la. 100 dibwa pa kapav bil, esti. Oblize ena 990 dibwa. Mo revini. Oh, ankor enn kilo grenad. Sa me fe sie. Me demin kan nou vini, wa, demin nou fer mision la. Ki nou fer li? Eh, non, ta atann, ti explik sa. Nou bizin a kat pou nou fer, mari konplike, nou bizin fer a trwa. Wey, Ezekiel, nou rod kasiet zafer, twa, nou ti rod pa dir twa nanye. Oblize dir twa, sinon, fouf. Nou gagn mision, oblize gagn Mika la, oblize. Twa, kwa, ariv 59 mem twa, ta? Non. Aret, ok. Tann, mo rant aktielman. Parski la, taler mo, aswar ki mo gagn nivo, mwa. Aswar mo ti ape fo dan pay. Mo sey ariv nivo 58 enn kou. Pou gagn 14 000 XP taler la. Pou pli sinp la. Wey. Ariv nivo 58, demin 59, demin 60, demin ariv 60 enn kou. Mo sey gagn de nivo taler ou sa demin. Sa laboutik la, hey, Ezekiel. Ena kat zafer mo ena, sa kler. Trwa danse. Enn danse 200 V-Bucks, savedir de 500. Pran lamwatie. Wey, sa se lamwatie laboutik. Ok. Ala fer defi. Ou bouze taler, mo fer ou defi lor kont la. Romain, mo... Te fer tou defi mwa, nek te pe rod dir. Pa explike, explike bien. Remersie sofer de bis, bon, ben, mo pa meyore fizik, mo pe remersie sofer de bis, enn ti de zafer mo fer la. Ale, ale la, sa. Gam sa, to fini ariv 59 la. Ah, non. Konbien match ou fer la, sa? Dan de, trwa match, ena mwa. Pa ser, mo pou zwe, mo fer twa kone. Ki defi mo pou fer pou twa? To pe mwa, ha? Fer to defi. Defi rapid. Defi rapid la, ou mem ou kapav fer, apre bize la. Mwa, mo fer mo defi rapid taler la, 14 000 XP la. Pa ser fo fer taler, kapav demin osi. Renegade la, mo pas li la. Admire touzour Ezekiel, admire tan to kapav. Zombie. Al frenzy, to gagn fer zafer pou gagn ta XP la. Bizin lapes 50 pwason la, mwa. Mo al dan mo ti baz. Mo met mwa shield, Tyrolean. Tyrolean, mo gagn dan Legend. Kom, mo rod enn mitrayet la. Alright. Mo ena tou bann zafer, mo fer mo defi la, mo. Ena fer mitrayet mo pena. E, oh, bon, mwa, vinn rar. Avan, re, se kaman, ti va, pli fasil, ti gagn, oh, bon, se pa gagn. Mwa, depi game ti vinn rar, vreman. Atann, mo dir, mo gagn, oh. Extra rar. E, vremem li rar selman. Ta remet to pou aste skin sirenn apre. Sirenn, oh, nem mem la. Parski la, mardi, mo pou ena 500 V-Bucks sa. Ti marshmallow, so danse so ti mo pou aste li. Sinon, mo pou gard mo V-Bucks sa. Kan mo fini gagn 150 la, mo pou gagn 300 la, mwa. Ar sa 300 la, mo pou aste, mo pou ena 800 la. Kan mo pou aste enn skin 800, swa sirenn mem kapav. Mo pa kone, mo bizin gard mo V-Bucks sa. Non, mo bizin gard, mo pou gagn zwerm la, mo bizin gard pou skiyez. Mo pou aste sirenn, mo gard pou skiyez la, mwa. Mo fer gard pou skiyez, pli bon. To pran mo rekonpans, mo fini gagn pe V-Bucks la. Mem la, si to pran, mo pou gagn 300, pou ena 800 la. Touzour mo ena 800 la. Apre, kan mo pou aste enn kart PSN osi apre. Mo fini ena ase pou skiyez. Mo pou aste skiyez Kanada la, mwa. Skin Kanada la mari zoli, ah. Eski zot fek match football? Sa sanz so kouler kan to anvi. Wi, eski zot bizin aste li apar? Non, nia selman, mo pran Kanada la, mwa. Lafrans la, mo trouv li vilin akoz mwa, ha. Enn gro bout rouz, enn bout blan, apre ble, li vilin pou mwa. Mwa, mo korek, mo pe gagn 100 V-Bucks. 100 ero, mo trouv 100 V-Bucks. Mo finn apes 50 la. Mo apes zis 10 pwason. Mo korek mwa, mo finn apes mo pwason. Anfet, sa la pou gagn, ha, zis de kare XP la. Bon, mo pa kone konbien ankor la. Ti ena mi kaye tor twa? Non. Mo pa resi gagne. Mo bizin al fouy plezant la. A mo gagn laba. Ay, me lag inpe a. Mo teleporte dan mo leskalie enn kou. Mwa, se plis sa fer lekel. Mo gard. Mo gard depi ki ye. E mwa, se kot personn, mo azout ankor enn ti V-Bucks, mo aste enn deziem zafer, enn trwaziem mem. Mo donn tou. A mwa, se kot personn, ha. 20, 25, 50. Mwa, se enn ti tro ser, mwa. Bon, bref, se kot personn, mo kapav pran lot zafer osi, la. Akemi, to finn ramas sak lekol? Non. Alor, ou ramase, hein? Ah, ah. To pe pes avek to anvi aste, mo, to enn dimoun bizar. Mo anvi aste li mwa, be, mo anvi gaspiy mo star la, koumadir. Mo pou ena ase pou sa pel la, mo pa anvi aste li. Mo aste enn skin. A, mo aste la, pe Cupidon la. Mo al aste lafey ki mo pou fer la. Se mo dir mo Cupidon, hein. Sak lekol, ha, yer mo ramas sa, ha. Mo bizin tou bien, ha. Mo bizin aste kreyon la, mwa. Alor, eta lekol, to ankor eta, ki to fer to bann devwar la, be nou. Ayo, mo va dir, zot pa ti ena. To pa fer to gagn problem la. Mwa? Ah. Ah, pa dir. Mwa, ta mo fer, fout mwa, dir. Diaman la pa ankor. Mwa, depi ena plis ki mwa ki pa fer. Demin, mo fer mo proze design la. Mo proze design, mo res de paz pou mo fer. La, mo gagn problem, mo pou fer la. Ankor sa, mo kontign donn devwar. Se mwa enn sousi, ha, mo sey li kapav dir nou koriz sa devwar la, la, li. La, si mo ena de peryod, a, merkredi, kan mo al lekol. Ayo. De peryod, ankor enn misie la, pa enn imin, enn zanimo, a. Me ki to swazir, twa? Ki to swazir? Mwa, mo swazir design, art, account, franse, angle, matematik, samem, franse, literatir. Ka pran soz, ka pran art. Wi, to kapav pran art. Ah, ben, korek alor. To kone ki to pou pran, ena de kalite la. De kalite, me kouma to gagn papie la? To pou trouve sa, apre to gagn papie la, to konpran. Mem to bizin swazir ki to anvi. Si mo pran, to trouve sa pli fasil pou to pran gaming. Eh, gete, gete, pran laba, gete pran, hein? Fortnite ena? Fortnite. Mo konn edit vit, mo kapav gagn pwin lor la, edit. Ki to kontan fer art, twa? What up? Mo kontan fer. Se pa kouma dan klas, mo plas mo deryer, pa fer nanye. Parski mwa, mo finn desin bann zafer fler, mo pena foto, to bizin met foto, a. Mo pa amenn foto mwa ankor, ha. Enn de fwa, mo kamarad demann mo desine, be mo pa kone kot pa sa foto fer. Seki sa bann fler kot mwa la, fler andikape pou li, ankor le mo tire. Fler andikape ki kot mwa. Mo pa kapav tir, al desine. Mo deza esey desinn, kouma apel la, Ezekiel, fasil sa. Zot fasil, mo desinn. Mwa, mo bann desin, sipoze met dan, kouma dan mize, ha, kou ya. Pa oubliye, mo bann desin mari zoli, mwa. Mo gagn 18 lor 20. 18? Be, pou sa. 18 lor 20 mo gagn, mwa. Mo gagn 19, mwa, kom si, no, ot mo pou. Enn sel, mo pa konn fer degrade ar kreyon, ha, bien la, zis sa. Fasil la, sa, sa pliye, avek penn, mo pa kontan sa ditou, mwa. Mo pa kapav penn. Mo kolorye, apre mo pran pinso, mo pas pinso la lor koloryaz. Akwarel, akwarel. Wi, to kone. Me normalman mo kone. Mo ti prefere mo. Ege, mo reponn, mo pe gagn to lir to mesaz sa. Mwa, si mo pran to mesaz, pa rete mem 2 segonn. Mo bizin Fortnite, mo pa vini pou lir to mesaz. Mo pa lir to mesaz, mo zwe anmemtan, do. Nouvo. Fortnite, get mesaz, Battle Royale. Yo, very, very abusing, Ezekiel. Enn ti defi. Eh, mo pa res boukou bar ta. Kwa to reste? Mo res trwa kare avek mwa. Trwa, pa boukou, ha? Ankor to fou, twa. Eh, rod enn defi 14 minit. To fer de sa. Non, kat. Non, bizin to fini, ha. Eh, ha piti la, we. Follow li sa, follow li sa. Me ki ras lisien to mete? Pitbull, basset. Ah, pli bien, pli bien, ha, lisien andikape, ha, piti la. Basset. Ziska ki to pe zwe Camo Plein. Mo zwe kanmem anvi sa kou lekol pou rantre. Parski lekol pou rantre merkredi, zordi dimans sa. Parski de zour la. La me zwe kanmem anvi la, mwa. Ankor lekol rantre, mo ankor PS4 pe debranse, pe ramase, pe sa. E li ka ferm to labous sa, batar. E to pe kriye kouma enn fou la. Romain, ki vakans rekomanse la. To vinn gagn avek to 200 ero lor to PS4. Sa kan to al lekol la, to konn pou sink kestion, mo pa ta kone ki pou reponn pou yo. Non, mo kone mwa. Mo kone. Ata ti pou bliye la. To, se pandan vakans, twa? Wi, sa. Ki mirak? Ki mirak? Ki mirak mem, ha? Ki fer mirak? Twa, to enn dimoun regilie dan gaming. Wi, sa. Sak fwa mo sorti lekol la, mwa, avan la, sak semenn to sezi PS4 sa, mwa. Mwa, to gagn lanvi, mwa, to gagn lanvi zwe toulezour. Mwa? Se pa kone kare la, li. Akoz mwa, se mwa gamer, mwa, sa. Kote gamer. Eh, sa mank kanpe la, sa, li. Pou nanye, mo la, pou fer kanpe la. Pou nanye, to kouma fer kouma? E lekel pe get so la, to pa koz ar li. To aktiv to mikro selman. Ki sa ta, mo enn piti enn bal blan, mo sniper. Krish. Hein? Ezekiel ek Romain, ha? Gaming popiler. Ya, popiler li tou. Taler li fer ala enn video, li zwe avek le Bluetooth. Wi. Te bizin gete. Mo gagn 10 milion vi. Wi, mo kone, ha, Ninja, se ki sa la, mari bom la, la. Wi, li. Eh, mo ti al zwe swa Minecraft an Squeezie, mo al zwe Loup-garou an Squeezie. Minecraft an Squeezie. Wi, ti al Leclerc tou sa, eh. Wi, inn fer dan video loup-garou tou li, sa to pa kone tou. Eh, swiv sa gran YouTuber la inpe. Wi, swiv mwa, swiv mwa, abone, subscribe. Apre mo kapav konek sa na sa la. Pourquoi mo mor la, hein? Wi, wi, la ou, kaka vre koze la. To bizin get enn bout so Renegade la. Hein? Li pou aste la, li pe nivo 59, li gagn 100 VP. Ki to dir, eh? Enn apranti bot. Enn apranti. E kan li donn zot meyer YouTuber, so Firewing. Pou mwa, pa gagn. Pou mwa, pa gagn. Bon, mo touy Lucas la, mwa. Pa touy Lucas. Ou pena 1082, hein? Ah. Mwa non, mo pou gagn 500 mardi. Apre mo pou gagn 800, hein, lot semenn la. Me gard pou aste skiyeuse a mwa. Wi, skiyeuse Canada. Mari. Non, Canadien. Bon, hein. Ey, to konn skiyeuse, to an desanm, ha, sa tou. Rich, to bizar. To lavwa sanze a sak fwa ki vle. Sak 3 segonn, to lavwa sanze. Ah, dir ki sa? Wi. Li koz dousman. Mwa, kan mo get la, mo lavwa sanze net. Net, net, net. Romain, ki sa? To finn fer defi, Romain, to finn fer defi. To finn fer defi. Bonswar, Ewa. Mo gagn kill. Ki kouler? La, mo ta koumans ki mo aste la. Ki kouler? Pies la, se kouler, kouler la. Akti, e lega, mo fini aktiv mo mikro, ta. Eski li kouler ble? Eski li ena enn baton ble lor la, lor pies la? Sa ve dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Mo vini la. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Mo krwar 17 mo ena. Wi, mo ena 17 isi. Krwar li 20. Normal. Ak mwa 50 personn, mwa pou mwa, mwa pou mwa. Wi. Eh, zenn, enn nou, pa dir, li aste 5000 V-Bucks, li kas 800 V-Bucks, so viv li. Akoz swa pa tro foli, swa pa enn pro li. Wi. Li ti kapav gagn sove lemond, li. Akoz swa pa, eh. Sak semenn gagn V-Bucks. So, eh, Romain, kan fini gagn skin la, nou teste soz, pou sanze dan kreatif. Wi. Li vini, li vini, li fek vini dan kreatif la. Li vini. Wi. Eh, wi. Li marke tou mo ze pa bon. Fizi a ponp pa grav, pa dan kreatif. Eh non, manti. Pa dan kreatif, li. Li zis mank nouvel arm. Ala gaming ki kon, pa mwa. Gaming ki kon. To prese. Gaming, dekaz twa, aret peye 59, 7 minit. Tada. Mo sa ameliore telman fizik. Gaming, fasil konte komie skin inn aste, de. Wi. So Travis Scott avek so Renegade. Non, Aura, mo ti avoy li, ah. Mo ena plis ki 17 skin aste mwa, be ena inn ofer, enn gaming inn ofer mwa, enn Ezekiel inn ofer mwa. E mo ena 18 skin dan laboutik la. Mo ofer Romain skin la. Ena kat kouler skin la. Wi, skin Nwel la. Wi, kan so sa, ma. La pa kapav zwe li la, fo pa Nwel la. Kone li pa kapav zwe skin la. Trouve la Romain, mo bon. Non. Romain, trouve la. E, ki ve dir, Chris, kan li pou aste enn zafer li. Chris la inn aste enn tel skin plis li fou. Non, mo pa dir sa. Sean, mo ti dir. Chris ena plis sapel, to pe vinn dir, ah, nou, nou pena plis sapel la. Bon. Chris, trouve, Chris, mo zenere, mwa ta, mo donn dimoun skin. Mwa gaming zenere, gaming, li ofer, apre to ranbours li. Mem pa ti bizin. E isi, nou bann dimoun bon leker, nou. Ouh, bato. Bon, bann Ayo, bon, bann defi escape room. Ena enn bato laba, mo al laba. Gagne sniper. Be, pa kapav fer nanye, mwa, ti ma defi sniper. Non, non. Marauder osi mo ena mwa. Bann dan squad, hein. Depi ki Chris ena, mo ena mwa osi. So, ninport Battle Pass, enn zafer 500, li pa kapav aste. Romain? Romain? Lekel to koz sa bann zanfan la? Romain? Ah, twa. Tourne, fer demi-tour. E? Fer demi-tour. Ma vinn loot twa, me net vinn, mo vinn fer defi, mo fatige fer defi la. Pistole. Mo rod enn sniper, mo ale, mwa. Ok. Mo ti ankor vizit sa plas la, gaming. Akoz li pa mem lor map la, akoz to map la pou trouv plas la. Bon, non, non, bato la diferan, bouze. To gagn pistole, lemond. Bon, kan li gagn pistole ble la, sa. Ki kouler, roz, sa ble? Enbe, ki pes to gagn? E, mo ti vinn get kot twa, mo pa kone ki pes. E, ma kan to deblok pes nivo 6 la, twa. Parski apre ble ena enn pes sa, pes sa mari konplike gagne. Gaming te fer pou nou. Mo ti vole, mo vini. Sa nek rezwenn ankor la. Gaming, to group pa kapav met prive, ata sa ko. Lepep pe vini sak 5 segonn. Mo pe gagn lanvi vinn zwe azordi. Ay, pa bizin vini. Po, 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 po. Sa opinion ki la, oh. Mets-le dans ton cul, Chris. Po, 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 po. Bon, ba, Romain. Li pa tro kalm, oh. Ta mère. Po, po, po. Mo vinn get to billet pes la. Aunty, nou tap sa. Voilà. J'arrive, vilain Chris. Trouve la Chris, mo pa krwar ki lor la, ti va bien. Bon, aret, aret tape. Sa pes sa, mo krwar pes sa nivo 1, sa kouyon. Serye? Ki te trouv pes sa gro la? Sa gaming, li met enn pes sa mari tipti la. Mo krwar pes nivo 3. Mari tipti a pes sa. Se sa, e, Romain, nivo 4 sa. Nivo 4 sa. Li oze dir mwa a pes sa gro la. Wey, ta. Sa se kan pa li atann sa la. Ya, sa aktiv so mikro. Ta, Chris. Chris. Chris, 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 Chris. Aktiv so mikro lor la, gaming. To kone pa aktive? Ah, li pa kriye. Li pa anvi. Personn pa gagn nome. To pe gagn per. Ah, akoz kek moun aktiv mo mikro la, mwa. Donk, mwa, mo aktive, mwa. Chris, sel dimoun ki mwa, se Romain, Ezekiel. Vini, Chris, mo donn sniper la. Dan karabin, pa sanz sniper la, mwa. Mo kot ameliorater la, tou. Ki zafer? To frer pe mor. Kote? Mo pa kone, oh, nek ki pe fer. Kote mo dir la, Kone mwa. Ah, mon Dieu. Ezekiel, kan to frer gagn kriye. Ezekiel, kan le fwa la, ha, Ezekiel pa pe li, Ezekiel pe plore pou vinn ver nou. Li dir, li dir, gete li la. Ezekiel pe plore, mo dir li, les li vinn parti osi ar nou, li pa le li. Make sousi ar Ezekiel la. Non, kote tienn mo lafer. Sosie plore, li dir sosie ferm so labous. Wey, sa, pa konpran. Li pa konpran ki li dir. Fann di, sosie pe plore. Li dir, répèt dousman, e, ferm ta gueule. Ah, sosie pou konn koze apre nou, pou dir FDP, ah, wi, an. E Lucas, to pe gagn ta. Trouve Chris? Trouve koz enn ta. E sa mari zes. Ah, be, li pe plore pou mwa pa donn so portab. Li ena portab pou li. Oblize pou mwa, mwa. Li ena de pou li. E, Romain, koup, koup, koup. Li ena enn tipti, enn gro, li kas gro portab la, pa li servi tipti la. Mo papa dir kan li pou grandi, li pou gagn PS6. Ayo, lekel? Pa PS6 sa, PS10 li fini sorti la. Akoz to ti pou vinn gran, li pou zwe game, li pou vinn adik ar game kouma ta pe zwe la, yo. Toulezour, li vinn zwe Fortnite. Akoz to ti vinn gran, li pa ti rant lor portab, sa, li fer. Apre, li pa pou sorti lwin, li res trankil la. Li fer li get televizion. Wey. Get lexanp ar to mem, Ezekiel. Ey, get li pa li, li pou rant lor portab, li pa li get non, non, apre. Ey, zenn li pou li get komi. Mo anvi trouve, mo anvi, ki mo anvi trouve Fortnite anvi. E sa ki laz ena ta game? 4 an, kwa. Li gagn 5 an. Ah. Isi, se bouke ena 8 an, li. Ki koze ena dir? De wè ta lech, ta konn li. Enn ta kout nou zwe, li tou gaming. Sa fe fou la, wey. Ayo, Marlène. Korek li. Se mwa. Korek li. Lekel ki pran lot ski, Vicky? Ha, kouma ti met protex pou la? Akoz les mwa, mwa, met sa, mo pran so nom la. Sa fam dir lot Kirikou. Sa ve dir, se apel Kirikou, non. Non, aktielman, ale, li. Misie, tou mo shield. Ey, sa lisien la. Sa depe la. Ena mena kato. Ezekiel to rasis sa. Rasis sa, mo mesaz avoye mwa la. Ou le rasis. to rasisti prezan. Sa gagn. Wey. Sa, ena pe res an plas pou de li, mwa. Kouma nek depi mo ena sniper la, sa, idea. Mo ena mem zafer ki infliz dega, mo fer 105 ou 500 la. What? Kouma, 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 ah? What is it? Sa ti gagn mwa, mo tou bal la devan. GG, GG. Koupe. Ki fer GG? Eh, Romain, chef. E FDP, mo ti finn atann dimoun la. E sa va. La, la, li, hein? Ah, li sa la, la. Mo tro zwe sove lemond. Mo nepli ena materyel pou pran. Un peu dans E mwa, se apre lege la, mo. Ya, mo pe get enn live, ah. Enn dimoun li met Renegade dife la, li met normal la. To get normal la, avek dife la, kaka. Renegade tomat la, kaka. Epi game la, li inportan. Li fer dife la pli zoli ki normal la, zot. Ah. Ou mem pa zafer pou flambo, flambo. Parski li agas ankor move. E agas sa, to met sa. Kouma enn dimoun pou, mo pe koz la, to finn tann so pa, to finn trouve, savedir. To finn trouv pa lor to lekran. Mari bon akoz to met sa. Ajouter mes E ma gagn problem mo kraze, ah. Enn piti so vilin skin poul la. Enn piti mo monaste. Wey, parski ape san pas, mo bizin touy enn dimoun pe bouze, twa, mo sniper. Sa la deryer mwa pe kanpe. Mo met enn bal blan, mo sniper. Fouf. Pouf, pouf, pouf. Ay. Bann sink par la lor mwa. Au revoir, Monsieur Chris. Maki mo ti sa. Mo gagn no scope. Ouh, mo sote, ah. Incroyable, incroyable, no scope la, incroyable. Incroyable mais vrai, Romain. Incroyable mais vrai. Incroyable mais vrai. Hein? Ki mwa ti konpri kot mwa. Kot mwa, mo ki se enn ta dimoun laba. Se sa, sa, non. E enn ta bot pe res an plas. Non, to pa pou kav vini. Ezekiel, to enn lisien. Ena vre. Romain, poz twa. Mwa ki sef Ezekiel, pa Romain. Romain, enn dimoun la. Ah, non. Enn dimoun. Enn dimoun to live. Ki, li ena vre, dimoun to live, Romain, poz mwa. Non, non, Ezekiel pe dir li non, li pa kav vini, akoz to pou exclure li. Si Ezekiel, ah, li dir mo konn dimoun la, ah. Non, inposib, inposib. To pa konn bann abone, twa, se nou. Le nou koumsa. Atann, atann, mo. Mon Dieu, mo rat tou mo bal. Ena enn mizazour, mo pa fouti vite, ah. Mo ta pe bloke. Mo trouve, mo trouv Romain, si la, bon, ou koz. Gete ki la res pa sou la video. To tro for. Konsey twa pa vini. Foxy, pa ekoute Ezekiel, twa, to kav vini, twa. Ezekiel, li, li, li. Kouma? Seki bien, ki se pa vini. Lopital, li vini ase tro, bro. Wey. Ah, mo pa rete la, mo pa perdi. Ok, mo vini, mersi. Kouma sa? Eh, gete, vwala, sovaz. Sa trouv enn move dimoun. Bon, vwala, trouv enn ti pe. Romain, danzere, li fer tansion. Kouma sa? Romain, danzere, li fer atansion. Gaming, li dir tou pe dir sa. Mo pe lir seki Ezekiel pe voye. Mo kote mal lir li. Li pe koz Telugu, mo pa konpran. Eh, mo pa pe. Mo ena voy tou mo grenad pou nanye, vinn enn ha. Mo pa kapav. Ya, li koz franse. Ki YouTuber, ah, di mo panse ki Jazo Gaming. Mwa, sa, mo koni. Ya, bro. Mo pa dan le pwa la. Wey, se le kouran. Anfin, sa, mo ti fer enn dimoun dan mo grenad. Sa, konpran sa, Romain. Le bouyon, kamarad, sa. Oh, non. Gaming, enn ti pe. Ki de kamarad vinn dan lopias la, ti vini? Gaming, mem si to enn ti FDP. Peace, Bambino. Atann, mo group, Leslie, Demi. Eh, li pa kone ekrir sa, Ezekiel la. Li kone, li pa ekrir mem mo la net antie. Li panse lor WhatsApp la, li pe koz ar kamarad la. 2000. Ek bann mesaz la, li ekrir sa mwatie. Romain, 2000 li pou zwe. Sa va ekrir pou li, li ekrir piouy, piouy. Sa pou piouy. 2000 li pou zwe. Atann, mo. Sa va, atann, atann, mo lir mesaz la, mo ta lir la. Non, kouma sa, Y. Sa ena kot ti fer la. Ah, Foxy, invite mwa. Invite mwa, mo join. Ayo, mo kor, ah. Kot mesaz la? Konsey twa pa koz kaka, sinon Romain pou exclure twa. Eh, mo pa pou exclure mwa. Wey. E Romain deza koz kaka, li pa pou exclure personn, li. Gaming, you are fils de piou. Ayo. Me, tou mesaz ki Ezekiel ti ekrir la, la, fouf. Ayo. Ena Iconic dan nou lekip, hein. Pa rann kont, li ankor bom. Li dir mwa, ha. Ezekiel dir mwa, pa cher, mo pou fer, mo pou fer twa kone, mo pou. Mo ena 14 an. To pou fer mwa kone, to pou fer mwa. Ta gaming, to pankor gagn to nivo 1. Non, Romain, mo pou touy twa, ta, mo va zwenn lot mod la, kave. Nou kapav zwenn lot mod? Be pa bizin gagn XP la, zanimo. Be, mo res enn kare, enn kare, nou kapav zwenn lot mod la, eski mo gagn enn kare la? Enn kare. Be, nou fer enn seksion, si nou fer to pa, to kapav gagn 14 000 XP la, mo krwar. Atann, atann, mo invite Foxy. E li met azi la. Mo tousel pli tipti dan Vortex. To ti enn ti zanfan depi lontan, twa, ta. Ki li gagn li la? Wey. Ek mo, li rakont la, li rakont la, li la, la. Romain, Ezekiel, t'es un gros menteur. Pa kone, menteur de l'année. Menteur du mois, menteur de l'année, menteur du mois. Tu oses mentir, tu oses mentir. Wey. Tou dimoun kone mwa ki sef la. Gade li sa la. De zanimo. Ki ena sink dimoun pe get ta gaming? Trouve, mo, eh, pa mal sa. Mo koni, mo koni mwa ta. Omwin sink dimoun get ta touzour. Li ena 14 an, li ena 14 an, pi ti pe vinn zwe la. Be. Li met seksion la, atann. Eski to zem, Romain, eski to zem mo rode, wi, ma rode. Ah, merd, mo kone ki pa kone. Ayo. Mwa noob, mwa noob. Ayo, mon Dieu. Met seksion la, atann. Atann, ta, atann, ta, nou zwenn dimoun la. La, isi, Ezekiel, to kapav rakont to lavi lor la gaming, koumsa. Mo met twa dan vortex, Ezekiel. Bien, kan met twa dan vortex la. Je vais mettre ta mère. Non. E so nom tro vilin, si mo konpran li, li met vortex pou li vinn. So nom dekorasion ankor, ha. Dekorasion. Mo li lor Nintendo la, lor PS4 non, lor Nintendo, wi. Ayo, pa met sa update, pou mari lag, apre ou pou ale la. Mo kone, e mwa, mo kon. Li pa pou lag. So nom koumans par P, mo pe azout lezot dimoun sa. Wifi pli pa bon dan Moris, twa. Ayo, ena pou zwenn osi dan pli pa bon dan Moris, pou zwenn de. Se sa, de gaming, se la, sa, grav. Ezael dir li pou ki. Sa e, Ezael dir li pou ki vortex. Li pa dan vortex, li pou kite. Li pou kree team, ayo. Li pou kree team, la pou ena Juan, Lucas, Dylan. Ala, Liberty. Zafer. E sa, me li ki pou anormal, li ki pou li la. Li pou fer enn ti fini. Wi. Apre, li dir li pou kit vortex. Zame li vortex, li pou kite. Li aport li. Bege, bege. Me duo, man, nou fer duo versus squad la, nou. Ezekiel, to kour la, va ekrir OK Laura lor zafer la. Ena enn krik. Ale. Mo pa duo, hein? Mersi. Pa grav. Se lot kamarad la, pa konn sa. Wi, Foxy ni, ah, non, li ankor, non, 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 non. Non, me rod li, wi, ka. Be la, si Ezekiel dan live la, twa pe gete ansam la, swa. Mo get to live la. An sa, si to pe gete. Eh, epi ti ena ale li. Wi, bon, les mo azout li omwin. Li ava zwenn nou enn lot zour si revinn mo live. Si. An kler, dan enn an. Konpran. Be non, zame. Komie dimoun inn dir mwa azout zot, mo ekrir zot non, mo demann lami, zame zot resevwar mwa. Mo la pans to pou fer zot skin sa la. Wi. Atann, nou va, bann YouTuber, mo pe fer live la. Pena boukou dimoun pe get zot. Zot dir sanse, mwa abonn mwa, mo like to video, ofer mwa enn skin. Be ena dimoun kouma Ezel la, inpe kouyon. Ki a di? Wi. Ena dimoun kouma Ezel ki kapav fer mem problem la. Lerla Ezel ki pou fer, li pou fer enn team. Ayo, se team mwa pa apele Bambi, hein, Bambi Juan, Bambi Adalta, Bambi. Sa vremem enn piti kouz lor tou to video. Wi, mo kone. Ki dir? Me KNS ko, ah, bann video mo fer la, la. Me KNS, enn dimoun met pous rouz, li met pous rouz lor tou. Me KNS ko ordiner. Li dir tou, e, wi, di sa. Mo pa ti dakor. E, mo ti dakor, mwa. Mo met pous ble, mwa, apre, mem pa mwa. Ah, mo pe dir, lo pou Ezekiel osi parey, kouyon. Bon, omwin pa vinn pou mwa fer mem zafer. Eh, so revini ankor. Lo plito la, mem mo met pous ble tou. Foxy revini ankor, hein? Revini. Mo krwar, mo pa kone, mo krwar. E lega, to pe dir, ah, mwa tou enn gran YouTuber la. Dimoun met pous rouz ki ena. Tou dimoun oblize gagne enn pous rouz. Wi, me la, se YouTuber, mo trouve zame, zame to pou gagn zero. Wi, atann, atann. Oh, mo ena zero pous rouz. Vre la. Twa, akoz ki to pa gete? Ki problem la? Mo dir, lekel bann zafer nou fer la, dimoun gete. Wi, be, trouve, sa ki lasans ki personn pa konn twa. Personn pa met like. Sa ki lasans, ki lasans to pe gagne? Be, personn pa kone, personn, mo kapav met like mwa, mo gagn enn like. To fou sa, ki? Bondie. Kouma dimoun ena enn ponp, pa kone ki pe fer sa ponp la. Li pe res tir so bal dan vid. Li devan mwa. Gaming, mo krwar to pou friz atwa, ma eme get sa la. Li pe heal? Ah, mo li devan zafer la, li devan zafer la. Devan mwa. Ey, kot sa? Ah, mwa. Ena enn deryer tou la. Ey, pran sa dan latet, abize. Kas so shield. Fini vid so bal, kouyon la, li pe sove. Pena enn bato la. Mo kontan kouma li time pou mwa la, sove la. Mo kapav pran li. Ah, nek, ki nou fer dan duo la, la? Mo pa kone, mwa. To mank enn kare XP, nou vinn fer enn duo pou nanye la, nou. Be, nou fer enn fo, li pa dan duo, li dan nanye, nou. Ah, non, non, duo. Be, nou fer enn, nou vinn fer enn fo dan pwin. Ah, what the fuck? Nou kontign match la. Ale, be, nou al dan zone sa la. Me dan kouma video kouma fer la, mo... Li pe revini. Mo gagn tranble, mo pe al lor sa lisien la. Enn kou, enn bi fer 50. Mo al lor sa lisien la, mwa, kouma. Wi, la, lor bato la, la. Si le kot pa ti rantre, mo ti vwar sa enn ti video, enn kou, mo ti rantre, la. Akoz le kot koumanse, apre fer normal. Koumansman fer to rol la. Pase a enpe. Mo ti koumanse la, mwa, Ezekiel. Akoz le kot koumanse la, pou avanse. To fini? Non. Pa krwar ale, taler li touy twa la. Sa pe kanpe, met enn ta lavi ar li la. Wi, non, non. To ti pou rekoumanse, ti pou sa pou mo pran, wi. Ki sa kestion la, Ada? Kouma nou anvi fer enn ti... Ey, ki li gagne, ha? Ey, li mank rol. Ay, li fou, ha. Mo kadaze. Anfin. Gaming, li pe reprann bato la, mo krwar. Li dan blan la, to gagn li la. Danze, pa fini, pa fini, twa, pa fini. Poz li, nou ferm li, nou res danse. Pa kapav danse. Mo'nn tase lor mo bios. Mo'nn tase lor mo ponp. Mo kapav vize. E ankor dimoun la, pa gagn tan, pa gagn tan, mo pa kapav fer nanye, mo pa kapav fer nanye. Mo kwase. Mek a tir bal, Gaming. Mek a tir bal. Pare, pare. Ouf, mo arive isi la. Mo kapav tir bal, li sote. Napa enn tour la. Kwase. Non. Enn dimoun dan isi la. Pa kapav sote, pa kapav tir bal. Mo pe, ah. Mo pe tro, mo le bien anvi. Ey, son frè. Li mo sebe ki ta be sa noob la. E kouma konn sa? Mo abandonn. Mo pa kapav pran rekord. Mo abandonn. Kan mo ekrir to nom, Ezekiel, mo gagn twa, aster. Ta, ki ti dir la, la? Akoz mo abone ar twa, mo gagn twa. Bondie, Bondie. Ih. Ezekiel, to bann video mwa, nek fer mo pa kapav reget li. Mo trouv zis to bann live ki to'nn fer. Mo refer? Ah non, mo krwar fok mo refer. Mo krwar li aktiv enn zafer, sa koumsa. Mo kapav zis get bann video ki to'nn fer, bann live. Oh, mo. Ah bon, sa pa kapav. Ah, mo konpran. Kan mo ekrir to nom, mo klik, mo kapav gete. E, ni fer atas 144 Ezekiel. Wi, mwa osi, mo gagn, to bizin pous, to ekrir to nom, apre to pous. E, ni fer 144. Ah, seki pa kone ki konpilasion. Mo ena enn video, ah. Mo ena enn video, mo ena konpilasion no scope, ah. Mo ena boukou video, mo ena boukou video. Ah, ok, mo video battle. Ah non. Wi, pa 300, hein? Mo ena si twa, sa nou di non, mo zete, Mo vinn fer sa. Ah, for the one. Sa gaming, ma live to fer la, dimoun get sa. Non, pa, ekoute, mo fer YouTube, fer 21h14. Fer 21h14. Fer 15h17. Apre ki ena ankor la. Enn fer enn zour 10. Mo pa kone si dimoun gete. Alor mo ansien video, kont YouTube, to kone ki ete? Ah, ki ete? Ayo, to kone. Kouma pou kone? Dir mwa non la. Tann, mo dir ki bizin ekrir. Ou sa avoy mwa li lor WhatsApp. Ale, mo avoy twa lor WhatsApp. Avoy mwa, mo klike, mo gete. Lor TikTok ki mo ti fer pli boukou mwa. E mo al, mo ti ena konbien nouvo lor live. Hein, lor live. Tene, taler mo avoy twa, taler. Ann kontigne. Ah, exact, mo koumans lekol, donk anvi mo aktiv li. Kan to vini, to nete avoy mwa mesaz. Bon, aktiv mo mikro, mwa. Get enn dimoun franse vini pe rakont so lavi. Enn dimoun franse kouma mo sien. Taler. E me pre, mo sa gagn mo Renegade la. Ah. De, enn, trwa. Mont. Mo pa dine, mwa, ta. Ih, mo bizin koumans fer sa, se bizar. Oh, man, twa, to pe lapes, to gagn pwason mitik dan for dan pwagn. Mo osi enn sel, enn sel kou mo lapes sa. Mo bizin enn solo, mo lapes pwason. Ta mo gagn pwason mitik. Enn. Wi. Ena enn defi rekin. Ay, mo gagn defi enn kou, fer dega, ayo. Fer dega explozif. Wi, explozif. Mo bizin touy enn sel dimoun explozif. Wi. Mo pa rod enn ta grenad la. Wi, e non, e lefwa la, mo ti gagn mari lasans la. Me non, yer, telman 12, 14 grenad. Mo avoy de, mo gagn de kill. Apre tou leres, mo rat tou, an. Kan to finn ena de 154 grenad la. Bon. Amenn mo shotgun, apre mo set li, apre mo ena defi. Ay! Mo pou gagn sel. Renegade de feu, mo ena li. E wey, sak Travis Scott. Yes. Wey, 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 sak Travis Scott, ale mari bien. Be, pies rwa de glas. Sel pies dife ki mo ena kit. Wey. Pies la ena diferan kouler, ena lila, rouz ek ble. Be, mwa so rouz, akoz rouz la dife. Wey. Sis grenad. 12. Mo fer enn kilo grenad, mo kit sa match la direk. Ouh, mo sware, ankor trwa. Katonn log li, non? Oh merd! Sa sien, lisien devan mwa. Lisien laba. What? Pa fer dega, ha? Mari boma. Mo ena mo grenad, sipoze tous enn dimoun, li pa fer dega. To gagn pou dir mwa, dimoun la kav sot la ou enn grenad fer dega. Taye. Mo avoy enn grenad, grenad eklate, zis gagn zero dega, kouma sot la ou grenad la. Enn defi inposib, ah. Mo bizin ariv enn plas kot enn ta dimoun pe kanpe, mo avoy enn sel grenad, de grenad ladan, fini. Mo pena fizi. Mo pena grenad. Sote, sote. Non, get li la, get li la. Li dan delo. Mo pe aret zwe la, mwa. Mo avoy zafer la lor dimoun la. Li eklat, oh, dimoun la. Bliye, bliye, les li, bliye pa grenad la, twa. Ena lisien lor bato. Ena pou bliye. Les, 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 les. Tenez, eh, mo fer enn defi fasil, mwa. Ameliore fizi, enn ta fizi mo ameliore. Wey, mo fer 30, mo fer 20, 28, ena mwa ankor. Tenez, Romain, aster gratis touzour, mo rant dan match, mo remersie servis, mo kite, mo rant dan match, mo remersie, mo kite, mwa. Atann, mo vini mem la, mo rant dan enn match, mo remersie servis, apre mo kite. 34 lor 50, mo krwar. Gete, gete, ouver touzour. Ah, dakor. Wey. Pou nanye fini match la. Ah, 20 pou la, wey. Wey, 20. Li pran 10 minit, ta pa lontan, 10 minit. Plis ena letan rant dan match, defwa to kapav rant vit, defwa lan. Mo invit move dimoun. Non, tone, pou nanye, fizi pa dan gratis. Epi Game Uncle, zot met enn anons pou nanye pa ki, zis pou dir nou, apre 2 semenn zwe la, nouvo ponp la, kouma servi li. Zis pou dir nou, ena nouvo ponp, kouma servi li. Ale. Duo. Seki pro sniper la, Romain. Ale. Pro sniper, li mem pa kone kisannla dan lekip ki ve dir li la. Kas grinder dan mo lakaz. Noob. Vinn pou vinn, ki pe kite la? Se ki fer kouma ki live la, ziska mo gagn skin la. Remersie, mo spame, kouma mo tir. Ale. Ale. Alo, to tann mwa? To tann mwa? Bon. Mo ena enn kout konte. Li konte. Wey. Mo finn pans mo ena enn kout. Ranime. 18 lor 25. Wey. Eh, sa enn rezon la, Foxy ki. Pro killer, ha. Ah, mo ena enn dimoun pa zwe. Invite. Li kone ki bizin fer. Mo bien fer exprè. Mo finn fer exprè. Wey, 18. 7, mo ti rann twa. Wey. Pa lontan. Eh, mo resi fer donzon la. Mo resi fer donzon la, ta. Sa enn ti, mo kontan. Ah non. Mo pran telman tan fer donzon la. Wey, sa pou gagn selman. Zot pa trouv okenn zom inn pas devan tou zom inn ale. Zot inn kraz bann zafer roz, bann zafer mov la, zot inn kout pies la, zot inn kraze. Zot al laba, donn enn sel kout pies, zafer kraze, ta. Bann la. Sa la, mo les lespri mwa. Ezekiel pa kav, mwa mo kav. Ouais, ouais. Donk, gard zafer, nou kite, mwa prese al dan laboutik, rant lor Renegade la, pez kare. Ale, ena dimoun. Non, bot sa. Bot sa, pise, ma bot. Ale. Ena vre dimoun anba li sa. To ale si nou kite mem la. Ouais, kite apre sa. Oh my. Ay, vini. Tou flip. Ouais. Mo vini, mo donn lot scope, ba, mo donn lot scope. Li pa konpran, li pa konpran nanye. Kouma zot trouve? Ouais. Non, Marauder pa ti touy nou. E nou gagn lama, nou gagn lama la isi. Marauder vini touy nou. Romain. Ouais. Li ti pou ale e li ti pou disparet mem la. Ouais. Eh, me atann, kan mo rat, mo gagn XP tou. Kan mo rat, mo gagn 65 XP. Ena, Romain, to pa oblize al sa out la. To ena 30 HP aster. Fer sa san pe fer twa. La, si to res lor later la, to mor. Ah, rebondir inpe plat. Si to sot lor later la, aster la, to mor la. Mo pe gagn fles zone, mo pe lag. Non. Non, be, to normal, pou pa paret. Ale, nou atann. Mo grenad la. Wa. Tene, vini, vini. Nou pran elikopter, swisid nou, nou gete komie ete. Ah! Non! Mo res enn ti bout, enn ti bout. Tann, tann, tann. Mo rete, nou ti 18 e sa 19 la, savedir enn match nou kapav fer. Mo osi parey. Wa. Ah. Alor. Robin! Ankor sis kou, mo'nn gagn move zafer. Mo ti pe get soz reanime, reaparet. Zafer la 44 lor 50. Mo bizin reanim ankor sis kou. Wi. Ay, ta 44 lor 50. Sis kou. Ey! Romain, si demin, gete mwa, si mwa sey zordi, hein. Si demin sava dan laboutik la, mo ena extra lasans. Mwa, mo toultan, mwa. Ay. Krish. Kwa, Krish? Ki antrin danse la? Ey, ena sa la kouma mwa. Ki mo pe fer la, fer? Oh. Remersie Super Bis, pa kone, pa kone. Lala. Get bato la, la, ta. Bato loud la, get loud la. Devan mwa. Tene, bato la. Si to zwe arena solo, to al laba. To gagn full materyel, bon shield, pima, tousala. Mo ti, mwa ki bizin ed li pou gagn Renegade. Hein? Ale, kisannla rezwenn, kisannla? Ah, se sa. Enn dimoun mo kone. Va te suicider. Sote. Tenez, poz enn tranplin anba, gete ziska ki oter to tranplin ale. Gete ki oter to tranplin ale la, hein. Eh, kontign ziska to ariv sa oter la, kontign ziska to ariv sa oter la. La kan to pran tranplin, to kapav sote instantane. Ok, sink kou. Korek. Mo gagn kart la, la. Pou nanye konte. Mo dimoun tre intelizan, pa. Kan mo pa trouve, to pa krwar sa. Dimoun vinn lor mo live. Dimoun vinn lor mo live pou dir, hein, ki sa de kou la pe fer? Mo ekrir. Tou video ki mo'nn fer depi sa sezon la, se zis bann lor defi. Done. Fini. Epi, la mo kapav gagn pwin kouma mo larzan la. Ezekiel, si to ankor dan mo live, vinn gete. Vinn get mo aste skin la. Avoy mesaz, vinn gete, vinn gete. Wey, li ankor la, li ankor la. Ezekiel, si to ankor la, avoy enn mesaz lor mo live. Si to ankor lor mo live, avoy enn mesaz. Si Ezekiel. Pa kone, mo dispare. Be ena de zour pe get mwa. An. Be avoy Ezekiel vit, soz, avoy Ezekiel vit, vit, vinn gete. Ouh, V-Bucks. 1555 V-Bucks. Vinn aste la vit, vit, hein. Bon, ben, les mwa aste li. Renegade de feu. Fire Renegade. Ah, alor, se sak a do. Ouh, get sa. Sa kado la tou? Anbi. Fire, mo aktiv mo mikro la, dekal. Get Gaming aste Renegade, to fer bien. Tu vois, Ezekiel? T'as trouvé, Ezekiel? Eh, me kati sa. Atann, atann. Mo met kati, nou build fight enn kou. Atann. Nou mank atak kouma de dimoun normal build fight legal. Koneksion la pa bon, be. Pa kapav fer nanye pou ta so koneksion pa bon. Wi, to kapav kontign gete. To ava pa mo sa. Li pou inpe blok bloke. Ebe, blok bloke kan plis mo dir twa. Ta, mo met sa, sa Travis Scott. Tann. Mo ta sa flipe. Sanse pou get dimoun normal build fight. Me normal, normal, dimoun normal ki build fight. Pa kouma twa. BF, BF. Sa kad la vremem bien sa. Normal akoz li inpe oranz kouma zafer la li. Li pa rouz, li oranz sa la. Foto bien, to trouve. Ok, dakor. Bon, enn skin dife normal, pa avek enn trele dife. Pa kapav gagn enn skin dife avek enn trele delo. To met tou dife sa kou la, twa. Me normal. Be lot kou pa vinn dir mwa BF ou. Ok, Ezekiel, ok, ok, ok. Pe al lot kou la, ena zis de zour la. Lot kou la, dan de zour. Lindi, mardi, apre fini. Fer enn trele dife. Epi, ti ta met sa plas la, nou zwe. Pe ta nou mem pe espre la. Se zis sa ki mo trouve la dife, zis sa. Li a fer. Travis Scott, se soz mem, zis sa mo trouve la dife. Ke bon, kot sa ke, me ka ti pe zwe lot animo. Wi, wi, fini. E to group la, zame to met li prive, twa, fou. Mari lisien ou. Pa ti kapav met sa prive la. Bann kamarad pe vini degat mo la. Ki to dir mwa BF ou pa kontan. E, de ki, pa vinn rakont mwa zistwar BF, korek? Eski bann zistwar BF la, mo? Depi Bambi vini, kan ta pa konn sa, non. Eski, eski, eski. Non, non, omwin, les bann la trouv skin, les bann la al bien skin la. Zot pa pou kapav trouv sa skin la, la, zot. To kapav invite kot? To kapav? Wi, dan parti la. Dway, Kiwel, rezwenn mo parti. Hein? Ah wi, vre, vre, mo res 50 V-Bucks. Romain, Romain, mo pov kouma twa. Wi. 145 pou mwa. Me la, kan se skin 1500 bucks ki arive, vinn pov. Lekel, li inn dir ou ki pa kontan BF ou, dan toulezour pe vinn demande. Wi, to skin la? Fatig dimoun la. Alo, Kiwel, ki'nn arive? Renegade? Hein? Mo pa pizon, mo ena trouv kras. To pa gagn konpran twa, Kiwel. Kan ena trouv kras, oblize aste. Mo pe dir, akoz pe gagn skin la. Met enn terin, met enn terin. Pa met kras, pa met terin. Remet mwa, se. sa. Me, wa, Renegade la. Trouve la, Romain. C'est facile, c'est simple comme bonjour, Romain. Ki to le mo trouve pou mwa, be? Mo zoli skin. Skin, skin, gras a mwa. Non, akoz twa. Akoz mwa, setadir akoz mwa plis gras a mwa, toulede. Toulede, ale, toulede. Ah, to kapav gagn de skin la, Renegade plis Pascal. Wi, Pascal, mo pase lot semenn. Mem lot semenn, lot semenn to fini gagn li la, ta. La, to kontign gagn, se bon, sa se enn lot zafer apre. Wi. E gaming, met terin zwe ta. Ve atann. Atann, les mwa fer mwa safe trankil. Se pa sa nene tan la. Ey. Selman kan mo safe la, kouma trouve? Se pa safe la. Ale, safe, met terin zwe la. Ok. Terin zwe, kapav enn de trwa ti Sinwa. Terin zwe, terin zwe. Bon, mo flex lor tou dimoun avek mo skin tro zoli. Ki wel, kan to bizin lor mo kont, mo 700 skin ditou. Renegade. Wi, wi. Sa ki wel. Wi. Kylian ed mwa sa, inn sov mo lavi. Pa fini, mo'nn fer 4 er tan sove lemond pou gagn sa skin la. 4 er tan. Enn brother. E, sa mo kontigne ale, a. Wi, to kapav fer kwa? Non, pa sa, pran sa ki pou gagne la. To get, get twa. Wi, mo gagn tan. Ki nou pou fer la, enn box fight? Nou fer box fight. Tou dimoun inn kite. Oh, ba, tou dimoun kit mo lavi inn ale. Madam Pla, to pran enn er top tou pey pou sa ko. Ezekiel inn trouv mwa, se zafer inn kite direk. Ouh, admir sa skin la. E sa, nou version. Eh. Kiwel, kiwel. Ayo, mo devaste, na ma pe twi koumsa la. E mo fol la. Ena okenn dimoun mo. So, Renegade Raider, Renegade Raider, and Renegade Raider vini. Ey, pa resi pou. Renegade Raider. Mo ti pou ramas la, mwa. Mo resi pou bin fight alor. Hein? Non. Eh, ena problem twa, ta. Ena enn personn. Je vais t'expliquer. Ah, faut qu'on rappelle. Oui, mais c'est la Eh, bann la spam mwa. Atann, lot map. Training. Ena map pou training tou la. Tann, Romain. Renegade Trader pe vini. Ah, pou edit. Mo konn ti fer map la, we, ti fer map la gaming. Se li sa fer pli bon score. Ezekiel, pa kontan, li pa sa. Ezekiel, pitie, mo abriti, pitie, aret mwa mo lavi. We, ti finn fer. Ah, ti fer sa la. Hein? Ah non. Regarde ici. Mo anvi get edit enn kou la. E bon. Ena pou nou ale la, isi nou ti fer nou. Kom mo pwin. We, sa. Bon, koumanse, koumanse. La, nou. Ale, koumanse, we, mo pou edit la. Mo edit la, sa. To ena edit la ki? We. Isi, mwa mem kone. Mo ena sot lor la, koup la. Ale, mo fini sa. Skin la, mo trouv li bon. Me sa monti la, li desann, se skin la bon. E ke, bizar, se kamarad li mem. We. Mo ena tro ti frame, mo lag. Pa kav, to regrete parski to pe kas skin la, la to trouv li bon. Bon, mo trouv skin la zoli. Sa konpani la, mo pe pran li la, mwa. Mo sa, bon, kontigne aste. Mo fer ti frame. Vremem, li ena enn gro, bon. Lekel? Pa vinn kouyonn mwa, mwa mo kone mwa. Mo kone tou skin la zoli. Tou sa, kout mwa, to aste Renegade, tata. Avek rekonekte, tou sa la. E sa, e li, sa pou et enn miray. We, ena enn, mwa, ti pa ti ena avan. Ena enn gro lag la. We, to mikro pe bug sa gaming. Mo pe perdi frame, mwa, sa. Avans twa, mersi. What? Si sa to poz enn leskalie, to ale. Non. To pe fer li normal, se mwa la fer zame. Sa pe sote. Mwa. E ou ena fer Renegade pou zwe koumsa la, ou avans ou do. Me to pe blok mwa, to pe blok mwa, to pe anpes mwa pase. Ale, mwa lor kote, ale, fer li, fer li move dan gro. Mo, hein? Ay, blok twa la, blok twa la, zanimo. Ale, FBP. Mo mari la. Parey kouma tou dimoun zwe Fortnite, zot pe fer la gaming. Mo lise pe brile. E gete, si oule brile, met gout sa dan. We, kamarad, kot to trouve nou pe lag? Pa kone, me mo gagn sa la, pe ping tou. Mo frame pe bese. Kote to pe? Ala sa. Be gagn 150 MS pa, zot pe la. Ayo, lekel. Mo pou dir twa. Vremem, dikou, se teleporte. Mwa, mo tou gaming teleporte lor mo lekran, ta mo pe get li zwe la. Fo to dan match la, to pou konpran. Finn pa gete, a. Mwa, mo tou gaming teleporte ta, kan li pe di. Ah, pa sa, se bizin reset. Mem si to pe reset sa, manier la, agos la. Mem si kite deryer, mo ni pou twa la. Ki sa bann tablo la. Eh, sa sanse pou deranz twa, ha. Ouais. Mo pe zame mark ki FPS. Ki mo dir pe teleporte? Be, nou donn soz la, nou donn, An fet, li pe teleporte li. Kouma li bouze, kouma li lan. Li pa fluid, zafer la. Ou pa fluid, li nanye. Li pe la. Ah, ne, kouma li tourn mo kamera, li pe detri, an fet. Mo santi zafer la pa bon la. Li pe mari lag. Aye, kan 9 segonn, kan tire, se a twa gagn fer. Ebien, kouma nou pran la? Pena enn lot kote mo fer, ha? Mo bizin relans map la, mo krwar. Atann, nou finn met sa dan enn dimoun pe edit mwa enn fou la, oli. Eh, mo kite mo kav. Mo zame 30 frame. Mo sove lemond. Dan salon. Ouais, ouais. Ba, atann, mo retourne. Tak, mo sove lemond, ta. Ha. Li pe rakont so lavi lor live la, li. Perdi frame, Romain? Hein? To perdi frame? Mwa dir sa, mwa, kouma se kamera la. Kamera la ti inpe lan, ma dir ti flou. Akoz FPS la, kan ti bese inpe, pa kone. Wi, se mo FPS inn bese, ena lontan. Ti inpe flou. Mo FPS ti lor 60, ena lontan. Li fer atann dir mwa rant lor gaming. Eh, zis pou get so skin, ha. Li ti anvi get so skin. So premie, konpran li, so premie, enn zoli skin Tryhard, ha, Ezekiel. So premie, ha, zanfan la. Il faut admirer. Mwa, mo ena skin pou kreatif tou, mwa, gaming, get sa. Ha, donk, zis so skin, ha, pou mo, tu vois, mari, se kouma mo ti get isi, ha. Mo skin kreatif, ha. Mo fer pou fini met. Focus sa, depi lontan pa nou zwe sa la. Demin ouswa mardi, mo zwe inpe Focus tou. Isi la, pa ale an gaming. E to ka dir li aret zalou sa? Inn gagn defi 14 minit, ok. To al fer li. Ah non. Mo finn gagn zafer la. Wi. Wi, mo. E, ta pe kite mo, kite mo. Kite mo. Ah, ta pe kite? Wi. Me wi, ta pe kite, vini, vini, wi, atann. Mo, sa y est. Deza, mo atann omwin 2 zer tan la. Depi tape, ta fo demann defi la. Epi kapav. Mo anvi fight inpe, mwa. Mwa, mo trouve kreatif. Mo trouve sa lot zafer. Wi, sa parski lemond, to pa kapav zwe bien apre. Akoz mem mo kapav zwe bien. Swa ki, oh, gaming, boum, blabla, swa ki zafer ankor. Apre, se nou, build fight Ezekiel. Wi, gete kouma bon vre dimoun zwe build fight. E kan nou build fight la, na pou res build sa la, na pou tir bal atraver konstriksion, akoz nou pa kite nou. Nou pa pou pickaxe, kouma dir, akoz, ah, to noob, non. Nou pickaxe bann badine. Bann badinaz. Invite moi. Gaming. Ki? Tu connais ton travail, toi. Et invite-moi. Travay la koumans par. To ena lot dimoun pou zwe la? To ena lot dimoun pou zwe la? E gete, to vinn zwe, to italien, to bizin lot dimoun la? Demann twa, pas to kapav vini do. To kot Tom la. Krenn, krenn twa, dir amenn bous ar twa. Mo amenn kite la. Oubliye. Kifer to pran kot twa, la, mo kite. Kan ou gagn kill, kan nou parti invit Bruxelles la. Enn lot zour, mo va zwe ar twa. Mo bliye ki map 1 vs 1 la, seki nou fek fer, mo. Eh, sa ma vini. Ma pa serye pou bullfight. Mo pe lag. Wah. Mo pe lag, mwa. Kote ete? Mo pe lag, mo pe lag. Deryer mwa. Bon. To bizin aste plis lapel gaming. What? To kapav met sa, to kapav met sa skin la. Korek. Ki mo pran? Ma, pran seki to anvi. Mo pran Aya, Petra, mwa. Mo gagn flash zone. Ayo, tou twi mwa, tou twi mwa. Mo gagn 130 ping. To fighter mwa la gaming, mo kapav tou to konstriksion la, mo krwar. Mo gagn 152, 151, mwa. To kapav twi mwa. Monte, ah. Pou mwa, 140, li pe bese la, 100, 130, 140, 150, bese monte ale, hein. Mo pe lag. Mo, what? Tann, mo desann. Mo met enn miray ek enn eskalie, get kouma miray ale, get la. Andeor map. Eh be, rod to konstriksion, aster la, to build direk la. Mo kapav mo leskalie. Mo pe mari lag. Pa konn di. Mo pe mari lag, mo pe mari lag. Sa, mo pa la, ya. Mem mari. Gaming, ti ya. Enn tigit momo. Atann, bon, to bann kapav so konstriksion kalite, ah. Stan, kan mo edit miray la, to trouve mo ti dakor, to, mwa, mo kone, ah. Kisannla nou build fight, man, nou pe, mo konn fight, nou pe res monte, nou pe rush kouma dir, nou. Pa res monte, nou ale, hein. Nou sey koste pli pre ki nou kapav, nou rush. Sa kan to build fight, to res rekile pou mo pa gagn twa. Nou pa res rekile, nou. Nou koste pli boukou ki nou kapav. Tonbe. Non, mersi. Kote to ete? To la omwin. Ena bridge la. Marse toultan. Hein? Atraver so sol. I guess, to bon tir bal atraver so sol. La, me ta mem bon dega pa zour sa. Yer mo build fight Ezekiel, me ziska 44. Zordi mo build fight, me enn ta bon bal, parey kouma yer. Me ta bann 100, bann 200. Eh, bizar, sanse de gagn mwa la. Eh, la mo enn 100. Enn ti 39. Mo pou non, li ta mal fer, lega. Sans li, ta pe ka, me bann nou pran, ha. Voilà, bon ble. Epi bien nou, la, tou mwa. E mo pa zwe koumsa. Ayo, mo tonbe. Sa mo remonte la. Ayo. Mo ti va sote la, hein. Ah, fo sa. To ena air? Sa mwa air. Mo pran mitralyet, twa. Mo pran air, mwa, pou mo krenn mwa. Mo kontan zwe pomp air. Mitralyet bor plas dog, me build Battle Royale. E lekel ou pe fer konpozision? Mo dir li, ya, mo krwar li ekrir, me sa la, zis 2 segonn nou PS4, sa, li ekrir enn ta zafer. Atann. Nek a. Eh, masinn kase ti lor mo ete. Ah, wey. Mo atann brile inpe. Atann, mo lir tou mesaz lekel. Ou finn gagn ki ou dir, bla, bla, bla. Atann, to pe dir la, to pe dir la, sa la, ou dir, to pe dir pli bon gaming ki mwa. Ou pe dir bullfight la, mwa. E kan nou bullfight, nou pe rush. Mo pa res rekile, mwa, ale. Kan nou bullfight, nou res fer bann teknik initil. Pa initil, me nou res fer bann teknik la, nou. To res rekile, rekile, kouma to pran enn bal la, ale, ale. E kouma gaming, to vinn sove la. Nou pe zis build, nou pe rann, nou pe fight, nou. Kan nou fight la, to res sove, to ale. Par kont, mo dir ou, mo pa anvi bullfight ar ou, mo pli, ha, Zor Gaming. Zis mo pa anvi bullfight ar ou, Kenya. Ya, ou rush trankil. To atann dimoun rush twa. Dan bio, ha. Sak fwa nou zwe, to kanpe la, wi. To pa le desann ditou. Wi. Ale, demin nou BF, nou gete, bla, bla, bla. Ayo, mo bullfight pou nou demin, mwa. Deziem seksion, inpe fo dan pwin, sa, fo, mwa. Sa de la, ni Dwayne pa vini, ah, demin pou lindi, tou la, apre mardi fini. Nou pa bullfight, nou pa koz enn ta pou nou, ena de. Dwayne, res laba mem li. Demin nou zwe trankil, do. Sa ti pran la, pa ver. Ok, wey, marke li, sa se mwa ou. Gaming aste Renegade, to pa li aksepte ta. Ah, ti aste Renegade, li. Li ti aste bwason, mo dir li aste ha. Ou remark fer mo bullfight. Depi gramatin la, mo zwe 2 er tan sov lemond. Apre mo ale, mo al vinn ankor. Donk, mo pran vizion inpe. Mo finn bullfight, mo fer defi 14 000 XP la, mwa. Inn debloke la, bann defi la. Ou ariv palie 58 la. Mo finn ariv 59 enn kou la, mwa. Zordi ou sa demin. Ki sa va pa mari serye. Mwen, dan kou, mak fer mak mem. Wi, ki ler, pa kone. Kouma anvi. Yer mem 2 er mwa gaming ti aret zwe. Yer kan to ti koze la, la, nou la. 2 er dimatin ki nou ti arete nou. To zwe taler, to vini. Kan to rant to lakaz. Be to putain, to pa. Wey, parey kouma yer. Atann, zwe Arena Gaming as a girl. Nou kapav met enn skin tryhard. Dynamo, kone mwa, Dynamo pou ki ena la. Met skin Gold Gaming, met Renegade la. Li pa fer enn arena, pa kone ka apre. Se bon, nou zwe bien. La, initil nou zwe arena la. Gaming sou televizion pa bon. Enn lot kou nou zwe. Enn lot kou nou zwe arena 3, gaming fini sou televizion, sa la. La, nou gagn enn bon arena. Alo. Be, ah, lekel? Akoz lekol pou rantre. Ou, sak de zour ou pa zwe. Lot fwa la, de zour to pa zwe, to pa, akoz pa zwe avan. Sa enn kou la, to pa zwe akoz to ena kanpman. Ki mo pou kapav fer? Kan to pa la, ki mo kapav zwe boukou, mwa. Si demin, apre demin, ou zwe, mo zwe ziska tar, mwa. Apre, ou ki pa kapav zwe ziska tar. Se vremem kan to kapav zwe ziska 2 er dimatin, an mod gaming, twa. Me nou kapav zwe ziska tar, kouma nou fer li? Par kont, kouma to kapav fer ata? To pou vini, to ti PS4 trankil, 9 er ziska 1 er dimatin, pou to pou zwe ale sa. Ena fer koz pou twa. Si to kapav fer li, to vini, pa kapav, pa kapav, mo pou fer twa. Blok mwa la. Ti fer li trankil, li gagn blok mwa. Me blok mwa, mwa. Pa gagn mem ki to dir la. Be la midi, a sak fwa. Akoz mo anvi, ah. Akoz mo kontan get mo seri ale la. Mo ale midi mwa, e a 3 er, sa mo revini, 3 er, swa 3 er, 4 er. Sa fwa mo fer koumsa mwa. E la, mo pou tegn, mo pou zis pa kone pa vre. Mo tegn dan 2 er, sa mo revini. Mo kapav get mo seri enn ti pe. Sa 14. Mo gagn ta bal la. Mo vini, mo pa mem vire pou tir bal. Mo zis tir bal anplas. To seke mo zwe sa lekel. To sa ti fer mo 90 sa, me gagn 130 ping, ah, mo fer. Fini ariv la, twa, ta. Sa mo pran. Mek, ena mari problem mo zwe a. Ki ti problem la? To sel poz lot kote, apre to poz kot tata. Mo ena problem la, mwa. A sak fwa mo edit, mo rekonstrir. Mo aret rekonstrir. Me, pran to letan kan to edit. Me, mo pran tou mo letan. Mo edit, aret rekonstrir. Ay, ena mem zafer la. Ena mem zafer. Me tinkiet. Mo vini met enn sol, mwa. Mo vini met enn sol, taler la, mwa. Sol la vinn ar mwa. Atann, zot fer to kamera bien, atann. Kakou to sansibilite, tro vit. Blok twa la. Ayo, ok, ti blok twa. E we. E mo pa anvi trouv bal la. To tegn midi ak sa. To tegn midi. To fek dir mwa sa la. To fek fer mem zafer. Mwa fek dir ou la, mo tegn midi akoz mo anvi sa. Apre la, aswar mo reve. Deziem fwa to poz mem kestion. Ayo, mo rat mo 90. Wey, mwa, mo regard mo bug la. Eh, pa gagn to edit. Enn ti mouton met anba. Non, non, eh, non, mwa pa kontrol. Ve to kone, mo pa kav zwe sa. Par kont, pa kav zwe sa, ki mo bizin zwe enn zourne kan mo plin de. Kan mo plin de, la, mo plin. Mwa sa pa kontrol. Me Kabil. Trouve to gagn mem glitch ki mwa. Ya, bon, sa. Mo di pa tann to ede lo la. Non, mo pa lwin, mwa. Me a 140, me a 99, se la mo pa ouver la. Mo ena 16. Ok, mo ti ta gaming. Bon, mi kay tou sa pickaxe. Eseye. Li donn le diaman. No scope a bon. Ay la, no scope a bon. Ti zame met tou anba, ta mo ti lwa la. Mwa ka zwe, mo ti les fucking zafer ankor. Tou fon pa mo pe zafer pe ale. Mo res debout anba, me ras mo la, papa. To fini zwe, mwa, plis. Ou pa oblize mo aret zwe. Pa grav, mo konpran sa. Aswar mo pou explike. Aswar pli interesan kouma pou zwe. Mwa, gramatin kan to zwe, to fek leve, to vini, to zwe, to zwe inpe, to gagn plin. Aswar kan to zwe, li diferan. Aye, pa gagn sa la. Sa pa vre, ta mann tet. Se pa bi fay nou kite. Okenn moman pou mo fer dega, okenn. Ou vle kite? Ayo, mo ka, eski mo bizin zwe la ki mo ka fer? Lans to zwe kouma nou fini. Mo santi koumadir to pe aret dir mwa. Ayo, mo Die. Koumadir enn zanfan 5 an pe koz ar mwa. Si ou pe al enn plas, pa mo problem, mwa. Mo pou fer, mo bizin fer fini. Mo pa kit mwa, mo tousel, mwa. Mwa kaka ayer la. Mwa servi ayer, mwa sa. Mo mi kraze, mwa, mo log mwa ayer. Ey, sa fer mo bal pas pre ar twa. Non, okenn bal pa pas pre ar twa, eski mo bal pa tous twa? Ah, mwa se ka edit. Trouve, to gagn mem problem ki mwa. Depa mo pa kav, to zwe boukou kan mo zwe bal gramatin. Ayo, Ezekiel, aret mwa, mo lavi piti. Ou anvi vinn zwe ar mwa? Ou vinn zwe ar twa, korek? Parski taler ler mo tegn midi, mo aret zwe gaming, pa akoz ou la ki mo tegn midi. Pa demann gaming, Chris tou ti la. Mo tegn akoz mo plin. Sa fwa mo plin kan mo zwe gramatin, mwa. Chris mem ti ale la, li. Voilà, enn ti vit la. Ey, mo ta fer dispare. Bal to met mwa la. Hein? To konn Achille? Kouma to ena shield, twa? Mo met enn ta bal. Mo kouma bal 26 mo met, mo pa get dega la. Ay, mo sot kot ena shield. Ayo, kaka mo la fer. Eh, rat mo bal. Mo eta trwa tet fini. Ala mo gete ki zot gagn ekrir, li pe ekrir bann zafer inpe tro long pou mwa la, pou mwa la, kapav. Ale. Ale, be, pa, ka, be, bou, bi, bou. Nou nepli zwe kouma avan aster. Akoz la, an 2020, kan nou feze ti an 2018, mo pe dir twa. Avan kan nou feze CTS, kapav kone ki ler, be, non. Akoz nepli gagn bann manier la osi. Mo pe pa fer. Non. Mwa, mo kapav vinn zwe CTS, twa ki pa kapav. Tou ler ki mo kapav vini, to pa kapav. Non. La, demin to vini, mo kapav zwe enn zourne la, mwa. Enn zourne ziska aswar, tou la, mwa. Twa ki pa kapav. Wa, zaou lot fwa la, sa fwa mo ti enn midi, apre mo revini, mwa, e mo kapav aret fer ankor, pa zwe, mo kapav. Atann, la, mo ti midi, 2 er, mo revini la. E 27. Kouma to pe fer dega? Mo ti pou sanse pou gagn twa. E we, mari bon ma. Fer de faz apre, nou fer depi 14 minit, fer. Nevi fa te la, ki nou pou fer koumsa? Depi mo pou touy ta pou nou. Ale, bye, demin nou zwe. Gete la. Wi la, gete, ou ti kapav vinn zwe aswar, pe zwe demin. Pa to fot, pa mo fot. Gete ki ou fer, lekel, si ou vinn zwe demin, ou vini, ou pa vini, ou pa vini. Sa ou ki swazir, pa mwa. Se fini ariv isi, twa, ta. Bondie. Komie tet to'nn mete, ta? Mo pa kone. Mo ena akote twa, mwa pa kone. Mo met enn ta 19. Se enn problem, mo mikrayet. Kontign dega. Non. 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 Wi. Wi. Kot to ete ta? Me res monte kouma enn fou la. Mo pe lag. Sa met enn tet la, mwa. Ay, nou kite, nou fer defi de. Mo pe lag. Depi teleporte, e se moud. Kan ti li zwenn lazourne. La, li pe fou, li. Demin li zwenn lazourne. Dimoun ki zwe ar twa gramatin, mwa. Hein? Demin nou zwenn lazourne, ki nou pou fou kouma? Enn fwa, mem nou se bufa, demin, demin, nou plin. Wa. Bon, gagn kit la, nouvo skin payet 60. Bon, mo ariv payet 60 la. Eh. Bon. Bon, mo bizin aret lag. Kouma aret lag, la, mo kapav zwe bien. To aret lag la, taler ou sa dir. E ze kan ou pe ekrir mem li. Mo pe mem get mo televizion, mo pe ekrir mem laba li. Anestia. Mo pe get mo televizion la, la. Mo pe get sa bout la, li ekrir la. Dele si pa bizin tou, ava. Bye, les gars, bye bye. Adir, nou mete la, ti fo donk pwin, fer defi. Wi, tou mo defi fasil. Oh, sa ki lans. Mon Dieu, gaming. E sa to remarke pa tase kaze, fè mwa krwar. Pe bize la, garson. Mo aim, kan mo vize, li lans, sa ki ti lans. Ay. Me si nou fer fou dan pagn, apre nou va revinn dan kartie fatal. Dakor. Ki zafer? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tou fwa, tou fer fou dan pagn, la, sa nou raviv fay. Non, ankor, non, sa mem. Ale, vete, wi. Tann, mo, mo la. Ale, vete, vete. Korek. Pa ki pa les la kon. Omwin, mo ena Wi. Mo ena Renegade Raider. Pa sezon 1, sezon 3, sapit 2, to bizin dir la, to. Sezon 1. E deza, mo panse Discord, mo pou bliye, mo ava mesaz avoye la. Sezon 1, sapit 1. Rann twa la, koumsa to fer. Sa servis mo rann twa la. Gaming. Mwa kone ki pou ta koup tou la, mwa kone ki pou fer. Li pe koste mwa kaka, oh, mwa, ate mwa kaka. Tou sa servis li rann mwa la. Li ape mem zwe, li kot so granmer, pa kone kot sa. Si vinn la, li a ti mem ka zwe. Ay, dia, ou de kel de panse, mo gata nou pou mwa de mo de. Sa se de plis, sa se de panse la, donk. Li sa atann nou met Ezekiel. Nou pa kapav. Ki li pe vini la? Non, li pe vini, li. Li pe rakont so la. A gaming. Kote? Ah, bon, mo ti tann sa. Parski la, sa enn bel. Ah, bon, mo tann mo mikro ti la grinse. Wi. Atann. Mo bouze zis la, lindi avek mardi ki ena. Apre, zame mo bouze. Pi demin. Lekol pe rantre merkredi, arete demin. Ay, si, arete telefon zordi, lekol pe rantre. Ou kaka. Ou fer apre espre, ou va rod lor portab la, ou lisien. Enn zourne rete, mo pa dir li nanye. Oh, mo pa kone kave. Ou fer de kepi mo lavi li tan ki te boner. Ki mo te boner, mo te tan ki ena, ki ena. Pa, Romain, t'aimes bien dire, t'es un enfant battu. T'aimes bien gaming. T'aimes te faire dire tout, moi, peut-être, ah non, yeah. Me mwa, Ezekiel, tuta. Hein? Mo finn ramase. Mo finn ramase. Pena enn plas lor latab la. Bizin enn ta zafer, ha. Plas mem pena. Ou ena zis fer enn zour, mo tro lag. Wi, mo mank lag. Ki mo pa isi YouTube pou mwa, sa? 720p, kouma pe lag la, hein? Kan mo aret bouze, tou bon, kan mo koumans bouze, tou koumans lag. Mo ena fle zone. Normal la, mo gagn paket los sak fwa. Li pa bouze, res an plas. Sa pou lag la. Mo rete mwa PS4, sistem mo koneksion, mo lans mo Fortnite, la, mo revini. Relans tou la. Bon, relans tou la. Kan match la fini. Wi. Mo atann twa la. Zan, tann. Gete to fer, mo pe ale la, mwa, taler mo revini. Ale. Mo, mo lapli laba la li. Mo tengn, dan 2 zer tan, 3 zer tan, mo revini avek mo seri inpe. Atann nou kav zwe duo. Ale. Mo pare, ale, mo ale, taler mo revini. Avoy mwa mesaz, mo vini. Wi. Mo kaze, mo bizin reste asiz. Me mo lag, tro lag.